Dorh ziec Tin-Hungh, ih hnoi se leiz-baaix ndorm, mbuo maaih qangx lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx yaac maiv longc jienv. Longc jienv jiex, mbuo yiem haaix norm dorngx yaac mv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en, mv la'kuqv taux ceng Tin-Hungh wuov norm eix leiz. Longx hnyouv haic mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz, da'faanh mbuo juangc norm lungh ndiev, lungh zaaux njiec nyei mienh, duqv norm mengh sienx gorngv Ziouv Yesu, sienx Yesu wuov norm mengh, mbuo yaac fih hnangv nyei benx yietc biauv mienh mi'aqv. Mingh taux haaix zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo lomh nzoih nyei dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic mingh taaih mingh ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Ih hnoi yie maaih ziangh hoc taan deix Ging-Sou nyei waac weic orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo bieqc hnyouv taux nyungc baav. Mbuo sienx Yesu mienh maaih ziex nzunc mbuo haih maaih ziangh hoc bungx lorz, mbuo maaih ziangh hoc hnamv maiv zaaic yaac maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei waac se njaaux mbuo, donv mbuo, haaix zanc mbuo bungx lorz, haaix zanc mbuo la'kuqv, Tin-Hungh nyei waac haih donv mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo mengh baeqc, bun mbuo bieqc hnyouv camv faaux. Yie bun meih mbuo mangc yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Da'yietv Bide Sou, da'3 zaang, da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo zorng nzueic, maiv dungx kungx zorng beih zaangc, gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem, zorng nyaanh, zuqv ciouv dunc nyei lui-houx. Daaux nzuonx oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv, se oix zuqc hnyouv suonc, hnyouv ndaauv. Naaiv se zorng nzueic yaac yietc liuz maiv haih zitc. Ei Tin-Hungh mangc yaac jaaix haic. Bun mbuo daux gaux. Singx Lingh aac, tov Singx Lingh dorh jauv yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo taan nyei Ging-Sou, doqc nyei Ging-Sou, nyungc-nyungc yiem Singx Lingh daaih, bun yie mbuo bieqc hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Tov Singx Lingh zoux ziux goux dorh jauv yie mbuo nyei maengc yietc zungv sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mouz dauh mienh mangc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv zuotc yiem yie mbuo nyei maengc. Ih ndorm naaiv zornv norm ziangh hoc juix njiec bun Tin-Hungh. Yie mbuo lomh nzoih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou se, yie oix bun houc dauh ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, maengc gengh jaaix haic. Maengc gengh jaaix haic. Mbuo nyei maengc, haaix dauh nyei maengc yaac fih hnangv nyei, jaaix fih hnangv. Maengc jaaix nyei maengc, maaih jaax-zinh nyei maengc, yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tov Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc jaaix norm maengc naaiv, bun ninh jaaix faaux, bun ninh hlang faaux, bun ninh camv faaux, bun mienh buatc za'gengh jaaix. Maaih deix mienh, domh mienh njaaux fu'jueiv gorngv, meih naaic gengh maengc mv jaaix yietc deix. Weic haaix diuc domh mienh hnangv nor gorngv fu'jueiv? Bun cing gorngv wuov dauh fu'jueiv naaic maiv haih zoux mienh, maiv haih zaangv mengh, maiv haih gorngv waac, maiv haih zoux sic nyei jauv, longx nyei jauv, nzengc-nzengc kungx maiv benx nyei jauv-louc. Aeqv, domh mienh se daaih gorngv meih naaic gengh maengc maiv jaaix yietc deix. Ih hnoi yie dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh yaac lomh nzoih hiuv gorngv, Tin-Hungh buatc mbuo nyei ziangh maengc naaic gengh jaaix haic, maaih jaax-zinh haic. Mbuo mv dungx mangc piex mbuo ganh. Mbuo mienh naaiv cuotv seix, naaiv cuotv seix yietc nzunc hnangv. Maiv haih torqv saeng, maiv haih cuotv seix ziex nzunc. Janx naaiv ninh mbuo sienx. Ih zanc yie cuotv seix daaih jomc kouv ga'naanh, zanc mv jaaix yietc deix, mv maaih mengh maaih hoc. Njiec nqaang gorngv yie daic mingh yie aengx torqv saeng nzunc nor, bun yie gauh jaaix naaiv, bun yie gauh longx naaiv, bun yie gauh butv zoih naaiv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh Ging-Sou nyei waac gorngv mv maaih torqv saeng. Mbuo daic mingh nyei ziangh hoc nqa'haav laai Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh zipv mbuo lingh wuonh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic nor mbuo maengc naaiv maaih yietc seix hnangv yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh se daaih mbuox mbuo maengc gorngv, mbuox mbuo mouz laanh mienh gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc za'gengh jaaix, za'gengh maaih jaax-zinh nyei. Mbuo mangc naaiv Bide Sou ninh gorngv taux maengc za'gengh maaih, za'gengh jaaix, za'gengh maaih jaax-zinh nyei maengc naaic, oix zuqc nzueic. Naaiv norm dorngx naaiv maaih i nyungc nzueic. Zorng beih zaangc yaac nzueic. Mv baac Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, auv gauh nzueic jiex naaiv nor, oix zuqc zorng mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei beih zaangc ga'nyiec naaiv mbuo zorng, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv aac, heuc mbuo zorng beih zaangc. Beih zaangc naaic se mbuo nyei hnyouv naaiv. Ging-Sou ninh wuov gorngv heuc mbuo, mbuo zorng mbuo nyei ga'nyiec hnyouv, zorng ga'nyiec beih zaangc, gitv mba'biei-mbinx, zorng jiem zorng nyaanh, zuqv ciou dunx. Eix leiz se mbuo maaiz lui-houx siang nyei, nzueic nyei, longx nyei, jaaix nyei, zorng jienv mbuo nyei buonv-sin. Mv baac naaiv deix yietc zungv se beih zaangc hnangv. Maiv zeiz yietc liuz nyei nzueic, maiv zeiz yietc liuz nyei jaaix. Mv baac Ging-Sou nyei waac heuc mbuo, mbuo gorngv oix zuqc nzueic yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv hinc cuotv. Eix leiz se bun mbuo oix zuqc zorng mbuo nyei hnyouv, zorng mbuo nyei maengc bun ninh nzueic faaux. Naaiv cingx daaih gorngv taux mbuo nyei maengc se daaih jaaix. Jaaix naaic maiv zeiz yiem lui-houx. Jaaix naaic maiv zeiz yiem zinh nyaanh. Jaaix naaic se yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz jiu-baang aac, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc mv maaih jaaix nyei maengc yiem mbuo maengc naaic, meih dorh haaix nyungc daaih, ndongc haaix nyei camv yaac daaih daaih yienc mbuo fai daaih daaih tengx mbuo yaac baac, mbuo nyei maengc mv haih jaaix faaux. Zinh nyaanh yaac maiv haih tengx mbuo jaaix faaux. Tin-Hungh gorngv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, zorng mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, zorc mbuo nyei hnyouv, fioux mbuo nyei hnyouv, nzaaux mbuo nyei hnyouv, bun ninh cing-nzengc daaih. Wuov norm hnyouv se daaih funx maaih jaax-zinh yaac za'gengh jaaix. Ging-Sou nyei waac gorngv naaiv norm nzueic nyei hnyouv fai naaiv norm maaih jaax-zinh nyei hnyouv, jaaix nyei hnyouv naaic, yietc liuz maiv haih zitc, maiv haih huv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maiv haih huv se maiv haih zaamv, maiv haih nyaux, maiv haih waaic, maiv haih gox, maiv haih loz. Yietc liuz siang nyei, yietc liuz nzueic nyei wuov norm maengc se yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz funx jaaix nyei maengc. Mienh muoz jiu-baang aac, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc maiv duqv zorng gu'nyuoz nyei hnyouv, kungx zorng ga'nyiec nyei beih hnangv, mbuo hnangv haaix nor haih jaaix? Tin-Hungh gorngv taux mbuo nyei maengc se jaaix nyei naaiv norm maengc naaiv mv zeiz nyaanh haih maaiz duqv. Mbuo nyei hnyouv nzueic, hnyouv longx nyei jauv yiem gu'nyuoz hnyouv naaic mv haih dorh nyaanh maaiz duqv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei maengc, Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei hnyouv, bun ninh nzueic faaux, cing-nzengc faaux, longx faaux wuov norm hnangv. Ging-Sou ninh gorngv, heuc mbuo oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv. Nyeic daaih ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc zorng hnyouv, se bun mbuo maaih hnyouv suonc wuov norm hnyouv. Mienh nzueic mienh mv zeiz mangc beih zaangc. Mienh nzueic mienh oix zuqc mangc taux gu'nyuoz hnyouv. Mienh gorngv, haiz Janx nyei waac ninh mbuo gorngv, mangc ngongh oix nzueic aqv, mangc wuov dueiv. Mangc fu'jueiv oix bun ninh nzueic aqv, mangc taux diex maac. Eix leiz se mangc gaax ninh mbuo nyei eix leiz hnangv haaix nor zoux. Se gorngv meih mbuo oix mingh maaiz dauh ngongh, se gorngv wuov dauh ngongh nzueic nyei, buonv-sin nzueic nyei, mv baac gorngv dueiv juotc nyei, mbuo longc nyei aqv? Mv maaih haaix dauh longc. Oix zuqc ginv ngongh dongh wuov nzueic nyei, dueiv yaac ndaauv nyei, nzueic nyei wuov. Se gorngv mbuo oix ginv dauh sieqv bun mbuo nyei dorn zoux nyaam, buatc ninh maa ninh die mbuo naaic ciouv gau, hnyouv guaix gau, zorpc caux mienh haaix dauh yaac maiv njiec. Se gorngv mbuo buatc biauv mienh hnangv nor nor, mbuo gaamv longc naaiv dauh sieqv daaih zoux mbuo mbuangz nyei aqv? Mbuo yaac mv gaamv. Mbuo zuqc mangc gaax domh mienh hnyouv ndongc haaix longx, hnyouv ndongc haaix ndaauv, nzueic deix mv nzueic deix, mv baac da'faanh mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv nzueic aqv, longc duqv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc zorng mbuo nyei hnyouv suonc. Hnyouv suonc naaiv norm eix leiz maiv zeiz gorngv benx ndau wuov mba'huo ziou oc. Mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc yaac donc haic, zoux haaix nyungc yaac donc gau, zoux mv hingh mienh, hnyouv yaac hnamv zaaic hnamv gaux longc. Mv zeiz. Hnyouv suonc wuov norm eix leiz se maaih zatv hnyouv nyei hnyouv. Zatv hnyouv, zatv mbuo ganh nyei hnyouv nyei hnyouv wuov laanh mienh, maaih hnyouv suonc. Mienh ndongc haaix beqv daaih bun mbuo yaac baac, mbuo yaac hnyouv suonc nyei dau nzuonx bun mienh. Naaiv se Ging-Sou gorngv taux hnyouv nzueic nyei hnyouv se maaih hnyouv suonc. Nyeic daaih Ging-Sou ninh aengx mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc maaih hnyouv ndaauv, zorng mbuo nyei hnyouv ndaauv. Hnyouv ndaauv naaic haih hnyouv baeng duqv mienh, tengx duqv mienh zoux hnyouv ndaauv. Mienh ndongc haaix nyei gorngv beqv, ndongc haaix nyei gorngv mv benx, gorngv mv horpc, gorngv mv zuqc mv baac mbuo oix zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei puix mienh. Naaiv se eix leiz gorngv maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv suonc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv nyungc hnyouv naaiv mv zeiz haaix dauh haih cunv duqv bun mbuo hungh heic nyei, mv maaih haaix dauh daaih tiuv meih, mv maaih haaix dauh daaih tipv bun meih duqv cuotv liuz Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv hnyouv ndaauv jiex, hnyouv suonc jiex, hnyouv longx jiex, hnyouv dunh yunh jiex, hnyouv nzueic jiex wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac oix bun mbuo sienx Yesu mienh yaac maaih norm hnyouv aengx cuotv daaih bun mienh buatc gorngv mbuo yaac maaih norm hnyouv, se daaih bun cing gorngv mbuo nyei maengc se daaih jaaix faaux, maaih jaax-zinh faaux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem ih norm hnoi mingh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei maengc maaih hnyouv jaaix nyei wuov norm hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem ih norm hnoi maaih hmien njang, hnyouv njang nyei wuov norm hnyouv, jaaix nyei wuov norm hnyouv zeix jienv yiem mbuo nyei hnyouv liuz hinc cuotv bun Tin-Hungh buatc, hinc cuotv bun mouz laanh meih, hinc cuotv bun yie, yie hinc cuotv bun meih, hinc longx nyei dorngx. Maiv zeiz hinc guaix nyei jauv. Doix-hmien naaiv gorngv duqv longx gau mv fingx aqv, pien buix naaiv ong-ngaengv mienh gau mv fingx aqv. Doix-hmien gorngv waac longx nyei, gorngv waac nzueic nyei, haih zorng waac gau, mv baac pien buix nyei ziangh hoc naaic, zioux tin zioux deic nyei, gorngv cietv gorngv betv nyei, gorngv gau zungv laanh mienh zungv siangx mv benx mienh aqv. Se gorngv mbuo maaih mv norm hnyouv, Ging-Sou gorngv naaiv se naang-doqc, kungx hnamv oix nyorqv mienh. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv oix zuqc zorng mbuo nyei hnyouv ndaangc, zorng mbuo nyei maengc ndaangc. Mbuo nyei maengc naaiv se gorngv mbuo zorng duqv horpc, zorng duqv longx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, wuov laanh mienh nyei maengc za'gengh maaih jaax-zinh, za'gengh jaaix haic. Ih norm hnoi ih jaax lungh ndiev mbuo seix mangc gaax mbuo nyei maengc se jaaix fai maiv jaaix. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo haiz oix bun domh mienh gorngv joux waac cuotv daaih gorngv, O, meih naaic se ziangh duqv jaaix, mbuo oix nyei fai? Mbuo yaac oix bun Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, O, meih mv dauh, Tin-Hungh buatc gorngv, yie gengh buatc gorngv meih gengh ziangh seix zaangc gengh ziangh duqv jaaix haic. Jaaix wuov norm jaaix se yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz zorng-zuqv. Lui-houx ndongc haaix jaaix yaac baac, mbuo maaih nyaanh mbuo maaiz duqv ndutv. Mv baac mbuo nyei maengc hnyouv gu'nyuoz jaaix nyei jauv naaic nyaanh maaiz maiv ndutv. Mv maaih haaix nyungc dorh daaih maaiz duqv ndutv wuov norm jaaix nyei hnyouv cuotv liuz, mbuo nyunc bun Tin-Hungh, liuz bun Tin-Hungh zorc, bun Tin-Hungh zorng mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz liuz, wuov norm hnyouv se daaih jaaix faaux. Ih jaax lungh ndiev mbuo oix bun Tin-Hungh zorng mbuo nyei fai? Fai mbuo yaac daaih haiz haaix zanc yaac, Aav, yie daaih benx mv dauh lov naaiv, ziangh ziouc daaih benx mv dauh lov naaiv, maiv eix bun haaix dauh zorc, maiv eix bun haaix dauh tengx, maiv eix bun haaix dauh liuc leiz nyei maengc, yie daaih funx daaih longx aqv. Maaih deix mienh gorngv, naaiv nyungc mienh gorngv, bienh jaan daaih bienh jaan, feix lungz daaih feix lungz, ngau mi'aqv wuotv mv haih zaqc, zaqc mi'aqv yaac wuotv mv haih ngau. Daaih hnangv mbuo mienh gorngv ziux ninh nyei mba'zorng zaqc nor. Tov Tin-Hungh tengx mbuo hnyouv mau njiec daaih, hnyouv suonc njiec daaih, hnyouv ndaauv njiec daaih. Tov Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc. Mbuo mv oix bun mienh mbuox mbuo gorngv naaic laanh mienh daaih bienh jaan daaih bienh jaan, feix lungz daaih feix lungz, m'daaih gorngv mv duqv, kuatv maiv duqv. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor buatc mbuo nyei maengc hnangv nor naaic nor, mbuo bun Tin-Hungh zungv kuatv mv duqv, Ging-Sou nyei waac yaac kuatv mv duqv. Kungx oix zuqc gorngv longx nyei jauv nor mbuo se daaih horpc hnyouv hnangv. Se gorngv Ging-Sou nyei waac gorngv zaaix deix mbiaauc deix mv horpc mbuo hnyouv nor, wuov yiemc Ging-Sou zungv yietc liuz mv oix doqc. Tov Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Ih norm hnoi mbuo nyei maengc jaaix faaux, maaih jaax-zinh faaux se weic Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo se daaih jaaix faaux. Naaiv norm nzueic nyei Tin-Hungh bun za'gengh jaaix haic. Hnangv jiex gorngv nor, nyaanh yaac maaiz maiv ndutv. Haaix nyungc yaac beiv maiv duqv. Dorh haaix nyungc daaih tiuv yaac maiv haih duqv. Jaaix haic nyei hnyouv se yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo oix zuqc goux longx. Tov Tin-Hungh goux longx mbuo naaiv norm jaaix haic nyei maengc, jaaix haic nyei hnyouv, se hnyouv suonc, hnyouv ndaauv, hnyouv horh norh, hnyouv longx, hnyouv hnamv mienh, hnyouv korv-lienh mienh, hnyouv nzie mienh, hnyouv oix tengx mienh nyei wuov norm hnyouv, buangv nzengc yiem mbuo naaiv norm hnyouv. Mv dungx bun mbuo nyei aapv eix hingh mbuo nyei maengc. Oix zuqc bun Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz hingh mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo hnoi-hnoi hinc cuotv naaiv deix jauv-louc, hinc cuotv mbuo nyei maengc za'gengh jaaix. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox mbuo, Tin-Hungh jiez gorn, Tin-Hungh tengx mbuo nyei waac yietc zungv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jaaix faaux se zoux bun mbuo maaih mengh. Mbuo jaaix faaux se zoux bun mbuo maaih mengh daauh mengh hoc. Tin-Hungh bouh mbuo se weic zuqc mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh dorh, bun Tin-Hungh njaaux, bun Tin-Hungh zorc. Ih hnoi mbuo jaaix faaux se Tin-Hungh bouh mbuo faaux, bun mbuo maaih mengh hoc mengh daauh faaux. Maaih haaix dauh oix haaix zanc yaac ziangh maengc oix bun ninh zanc jienv njiec, ndortv aiv jienv njiec, yiem mbuo fih hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Yie aengx bun mbuo mangc yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc mingh taux wuov da'cietv yiemc wuov. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'luoqc mingh taux da'cietv yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh dongh bun njang yiem zuangx, yiem hmuangx ziux cuotv daaih wuov dauh, bun ninh nyei njang ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Ninh nyei njang bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux cuotv daaih nyei njang-laangc. Mv baac yie mbuo se hnangv nie-ongx, yaac maaih naaiv nyungc jaaix nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz, bun cing hlo jiex nyei domh qaqv se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem yie mbuo daaih. Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuo nyei maengc oix, mbuo nyei maengc se gorngv mbuo nyei maengc jaaix faaux, maaih jaax-zinh faaux, longc duqv zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, wuov norm maengc oix zuqc hinc cuotv, ziux cuotv njang nyei jauv. Ziux cuotv njang nyei jauv, wuov norm njang nyei maengc se oix zuqc maaih nyungc zeiv. Oix zuqc biux mengh cuotv bun mouz dauh mienh gorngv mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei maengc za'gengh duqv goiv yienc goiv eix nzengc, se daaih haih hinc cuotv njang nyei jauv, se daaih haih hinc cuotv njang-laangc nyei maengc. Hnangv Tin-Hungh bun mbuo maaih njang, Tin-Hungh bun mbuo maaih njang-laangc, mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei njang, mbuo nyei njang-laangc nyei jauv hinc cuotv yaac ziux cuotv bun mienh buatc. Naaiv se maaih jaax-zinh nyei maengc. Naaiv se jaaix haic nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv zien-zien naaic nie-ongx naaic ninh mv maaih jaax-zinh. Nie-ongx ninh mbuo nanv daaih naaic daaih benx ongx, daaih benx nie. Mv baac maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv yiem norm ongx oix maaih jaax-zinh naaic se maaih nyungc baav jaaix haic nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz, benx jiem, benx nyaanh, benx buv. Nor se daaih wuov norm ongx se daaih maaih jaax-zinh. Ging-Sou beiv daaih haic haic nyei mbuox mbuo gorngv mbuo nyei maengc yiem seix zaangc naaiv mv maaih jaax-zinh, mbuo nyei yiem seix zaangc naaiv mv jaaix mbu'ziex. Mv baac ih norm hnoi mbuo maaih jaax-zinh faaux, jaaix faaux naaic se Tin-Hungh dorh ninh nyei en, ninh nyei hnamv, ninh nyei maengc dapv jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo se daaih hinc cuotv njang nyei jauv bun mienh buatc, se daaih funx gorngv jaaix. Ih norm hnoi mbuo oix maengc jaaix fai maengc maiv jaaix? Mbuo oix bun mbuo maengc maaih jaax-zinh fai mv maaih jaax-zinh? Maaih deix mienh mborqv mbuo nyei maengc naaic mv jaaix yietc deix. Maaih deix mienh mborqv mbuo nyei maengc naaic mv maaih jaax-zinh yietc deix. Mv baac Tin-Hungh mborqv mbuo nyei maengc caux mienh mborqv mbuo nyei maengc mv fih hnangv. Mienh mborqv mbuo nyei maengc naaic, ninh mienh hnangv nor mborqv. Mangc gaax ninh se maaih zinh maaih nyaanh nyei fai? Mangc gaax ninh se maaih nyanc maaih hopv nyei fai? Mangc gaax ninh se zorng-zuqv nyei jauv nzueic nyei fai? Mangc gaax ninh se maaih nyungc horngh nzoih nyei fai? Duqv m'zing mangc duqv buatc, buoz hluo duqv zuqc nyei jauv-louc nyei fai? Se gorngv maaih nzoih m'deix nor, ninh mbuo gorngv m'laanh mienh maengc jaaix maaih jaax-zinh. Mv gunv ninh yiem njang zong ninh zoux longx, yiem hmuangx zong ninh zoux mv benx nyei jauv baac, Tin-Hungh mv mangc naaic. Tin-Hungh mv mangc beih zaangc. Tin-Hungh mangc gu'nyuoz. Tin-Hungh gorngv naaiv norm ongx naaiv, mangc ga'nyiec nor ongx mv jaaix. Mv baac jaaix naaic se gu'nyuoz naaic se maaih jiem maaih nyaanh, maaih buv, maaih fuqv, maaih loqc yiem naaic gu'nyuoz. Tin-Hungh yaac fih hnangv mangc mbuo hnangv nor mangc. Tin-Hungh mangc mbuo naaic se jaaix se weic Tin-Hungh nyei maengc yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Tin-Hungh zorc mbuo, tengx mbuo, donv mbuo, bun mbuo maengc jaaix faaux, maaih jaax-zinh faaux se yiem gu'nyuoz. Maaih ziex nzunc mbuo mienh naaiv, mbuo ndongc haaix zoux longx yaac mienh mangc mv buatc. Mbuo zeiz gorngv joux waac jiex nyei. Mienh mv zoux longx bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc zoux longx bun mienh. Mbuo ndongc haaix zoux longx mienh yaac mangc mv buatc. Mv baac bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh mangc duqv buatc. Ih hnoi mienh mangc mv buatc. Njang hnoi, dieh norm la'haaix, dieh hnyangx, maaih norm hnyangx mienh zungv haih mangc duqv buatc dongh mbuo zoux longx nyei jauv. Mbuo hnyouv suonc, hnyouv ndaauv, hnyouv maaih horh mienh nyei wuov norm hnyouv, maaih hnyouv tengx mienh wuov norm hnyouv, oix zuqc maaih yiem mbuo nyei maengc yiem gu'nyuoz. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv zuangx mienh muoz. Ging-Sou nyei waac gorngv, Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Tin-Hungh hinc cuotv Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en ceix, Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo hlo jiex nyei domh qaqv oix zorc mbuo, oix zorng mbuo, oix njaaux mbuo, oix goiv mbuo, oix yienc mbuo nyei maengc longx faaux. Ih norm hnoi mbuo nyei buonc se oix bun Tin-Hungh yienc, oix bun Tin-Hungh goiv, oix bun Tin-Hungh tengx nyei fai mv tengx hnangv. Se gorngv mbuo eix duqv bun Tin-Hungh tengx nyei nor, mbuo nyei maengc ziouc maaih jaax-zinh, mbuo nyei maengc ziouc jaaix faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih deix mbuo yaac jienh gorngv mienh naaic, maaih naaic mv zic zinh yietc deix nor wuov, zoux sic la'hlopv, zoux sic mv benx mangc, gorngv waac yaac mv benx muangx, zoux haaix nyungc yaac mv hnangv deic-bung mienh. Mienh se daaih gorngv naaiv nyungc mienh mv zic zinh. Se gorngv mbuo nyei maengc maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz hinc cuotv nyei nyungc-nyungc nor, mienh ziouc jiez gorn buatc gorngv wuov laanh mienh gengh zic zinh haic, wuov laanh mienh gengh jaaix haic, se oix zuqc hinc cuotv yiem gu'nyuoz hnyouv ndaangc. Ih norm hnoi yie gorngv nzutv nor nyei waac, yie dorh i ziex yiemc Ging-Sou nangv nyei naaiv hnangv. Oix mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei maengc za'gengh jaaix. Oix jaaix duqv nyei maengc naaic se oix zuqc zorng gu'nyuoz hnyouv ndaangc, zorng gu'nyuoz hnyouv bun ninh nzueic faaux. Liuz, nzueic yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv, nzueic faaux, nzueic nyei jauv zorng mbuo nyei hnyouv suonc, hnyouv ndaauv, hnyouv horh norh, hnyouv longx nyei jauv yiem gu'nyuoz hnyouv. Liuz nzueic faaux deix ziangh hoc yaac oix zuqc hinc cuotv Tin-Hungh nyei njang, ziux cuotv Tin-Hungh nyei njang, biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz, hinc cuotv Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo maengc gu'nyuoz cuotv daaih, ziux cuotv bun mienh buatc. Ih norm hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang mienh muoz. Mbuo nyei maengc mv maaih haaix dauh dunh yunh. Mbuo nyei maengc maaih caa zuqc ziex nyungc haic. Hnoi-hnoi qiemx zuqc Tin-Hungh zorc, hnoi-hnoi qiemx zuqc Tin-Hungh zorng mbuo nyei hnyouv, zorng mbuo nyei maengc, zorng mbuo nyei nqorngv-famv hnamv nyei jauv, zorng mbuo gorngv cuotv nyei waac la'haaix, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nyei jauv-louc la'haaix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem ih norm hnoi mingh wuov douc. Tov Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh maengc jaaix faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Aamen. Tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo oix bun Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, meih nyei maengc za'gengh jaaix. Mbuo haiz oix bun Tin-Hungh gorngv, meih nyei maengc za'gengh zic zinh. Se gorngv mbuo haiz duqv m'deix i joux waac yiem Tin-Hungh mbuox mbuo nor, mbuo haiz yiem seix zaangc naaic haiz maaih lamh hnamv haic. Domh mienh mbuox fu'jueiv yaac hnangv nor gorngv, fu'jueiv yaac maaih lamh hnamv. Jiu-baang mienh muoz, meih gorngv yie, yie mbuox meih, meih mbuox yie gorngv meih naaic gengh maaih, meih naaic gengh zic zinh haic, meih naaic gengh jaaix haic. Yiem seix zaangc za'gengh yiem duqv horpc haic, yiem duqv longx haic, tengx duqv mienh, tengx duqv muoz haic nyei. Se gorngv mbuo haiz duqv joux waac mienh hnangv nor gorngv nor, mbuo haiz maaih nyouh qaqv gau. Ih norm hnoi Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, mbuo oix jaaix faaux nor oix zuqc zorng nzueic yiem gu'nyuoz hnyouv. Mbuo oix maaih jaax-zinh faaux nor oix zuqc zorng nzueic yiem gu'nyuoz hnyouv. Nzueic faaux daaih ziangh hoc oix zuqc ziux cuotv, njang cuotv, bun mienh buatc. Tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo, bun naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou tengx mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv seix zaangc, yiem duqv puix, yiem duqv horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz maaih ziex nzunc yie mbuo ganh yaac cai mv zuqc yietc dangh. Duqv hnoi yaac hnangv jangx longx nyei, duqv hnoi yaac ciouv gau. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo, korv-lienh yie mbuo zuangx mienh muoz jiu-baang. Tov Tin-Hungh nyei waac zorng yie mbuo nyei hnyouv, zorng yie mbuo nyei maengc, zorc yie mbuo, njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo, bun yie mbuo hnyouv suonc daaih, maaih zatv hnyouv nyei hnyouv, maaih hnamv nyei hnyouv, hnyouv ndaauv nyei hnyouv, yiem gu'nyuoz hnyouv. Liuz Ziouv ziouc mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo maengc jaaix se dongh naaiv, maaih jaax-zinh se dongh naaiv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo hnoi-hnoi hinc cuotv Tin-Hungh nyei njang, hinc cuotv longx nyei jauv, gorngv cuotv longx nyei jauv yiem yie mbuo hnyouv gu'nyuoz. Dor-ziec Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm nyei Ging-Sou. Lomh nzoih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh ndau wuov Tin-Hungh nyei Ging-Sou orqc, daaih taux mbuo nyei maengc, gorngv mbuo za'gengh oix nzueic, mbuo oix zuqc maaih Ziouv Yesu fai Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv orqc, yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor, Ziouv Yesu yaac mbuox mbuo gorngv, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh nor orqc. Da'faanh mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh se weic biauv mienh fai benx yietc biauv mienh nyei wuov. Hnangv naaiv nor, mv diuh nzung mbuox dongh yie mbuo aengx a'baaux se nzung mbuox heuc yietc biauv mienh oc. Ziouv Tin-Hungh baaux, Ziouv Tin-Hungh kuinx mbuo oix zuqc lomh nzoih hnamv laanh, maaih mangc zanc weic zuqc ninh zoux gorqv-muoc. Juangc norm biauv yaac juangc dauh ndie, horpc zuqc maaih hnyouv nziex laanh. Mienh maanc buatc mbuo benx yietc biauv nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh fiou mbuo ziangh maengc bun ninh cing-nzengc, mangc duqv maengc maiv maaih la'hlopv lorpc zorqv. Buatc mienh ndorpc maaih hnyouv korv-lienh, bienv jienv hnyouv mingh tengx ninh, ninh ziouc heuc mbuo gengh zien benx gorx-youz. Maaih mienh camv camv haic, maaih haaix jienv, maaih yiem jiu-baang maiv camv kungx hnamv taux ganh nza'hmien. Hlo nyei maengc hnoi-hnoi yaac faix jienv njiec. Kungx qiex jiez maaih hnyouv nzorngv laanh, hnangv haaix haih benx domh mienh. Juangc jienv yiem naaiv gaax mbuo kouv nyei fai? Mbuo juangc ndie yiem naaiv lungh ndiev mbuo zoux muoz-doic, longc deix hnoi diev duqv laanh bun laanh oc. Maaih dungz coqv kungx gorngv henv waac, maiv hnoi ninh haiz nzaeng jaax. Singx Lingh yaac mun hnyouv yiem mbuo ziangh maengc. Taux ziangh hoc jiez gorn huin hmien daaih lorz jiu tong, longc nyei hnyouv hnamv doic corc maaih mbuo maengc. Dorh ndie-ndaangc mingh bun ninh mbuo, mbuo cingx duqv gorx-youz nzuonx. Ndorm nziouv muonz oix zuqc zanc hnyouv lorz laanh. Yiem jiu-baang maiv camv kungx hnamv taux ganh nza'hmien. Hlo nyei maengc hnoi-hnoi yaac faix jienv njiec. Kungx qiex jiez maaih hnyouv nzorngv laanh, hnangv haaix haih benx domh mienh. Juangc jienv yiem naaiv gaax mbuo kouv nyei fai? Juangc jienv yiem naaiv gaax mbuo kouv nyei fai? Gorngv mbuo nyei maengc maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo haih benx domh mienh nor, mbuo yiem haaix mbuo yaac mv kouv orqc. Laanh hnamv laanh, laanh nziex laanh, se laengz zingh Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ziouv za'gengh korv-lienh haic yie mbuo. Mv gunv yie mbuo Iu-Mienh yiem lorqc njiec haaix norm deic-bung, haaix norm mungv, haaix norm laangz, da'faanh yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo se yietc biauv mienh. Lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv, lomh nzoih laanh tengx laanh, laanh ziux njang nyei jauv bun laanh, laanh taan longx nyei jauv bun laanh camv jienv faaux, weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, bun yie mbuo nyei maengc yaac jaaix faaux, maaih jaax-zinh faaux, maaih mengh maaih hoc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh oix bouh yie mbuo ziangh maengc hnangv naaiv nor. Dorh zieqc Ziouv. Ih zanc yie mbuo zoux baac leiz-baaix hitv kuonx, tov Tin-Hungh yaac caux yie mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz dongh yiem, bun dauh dauh caa zuqc haaix nyungc tov Tin-Hungh tipv bun ninh mbuo. Haaix dauh qiemx zuqc cong-mengh, qiemx zuqc sienx fim, qiemx zuqc zorc baengc, qiemx zuqc haaix diuc yaac se zeiz, tov Tin-Hungh se dunh yunh nyei Ziouv, maaih nyungc horngh nzoih nyei Ziouv, jaa zoix ceix fuqv bun mouz dauh. Dorh zieqc Ziouv, zorqv juix njiec bun Tin-Hungh ih hnoi nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo lomh nzoih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ceng Ziouv Tin-Hungh, maanc fuqv nyei Gong, lungh ndiev maanc mienh ceng ninh nyei en. Lungh zaangc fin-mienh ceng ninh nyei mengh. Lomh nzoih ceng Diex, Dorn, ceng Singx Lingh. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux beiv jienv mbuo mouz laanh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv oc. Laengz zingh camv. Aamen.